Hi guys, phung kaham jotono no haino hai lamsokpra ani YouTube channel o. Tabuk hwnkhe chwng bario phaijak hwnkhe iko kholi si paikha wngkha omo chakamano buar kholnani phaimani ta. Hwnkhe kholi paikha tabuk hwnkhe asugwi tongo rest khai phaikha hwnkhe khol paimani pura rest rus kwrwi. Hwnkhe yang hwnkhe tei masa tongo. Phone thwngwi tongo. Ang video chamo sikhe bo. Ko chwng jotono kholaijak. Chwng jotono chwng kwnwi chwng naloro. Tabuk hwnkhe chap gana khomano iko liglak hwnkhe ba. Yago twlang nang hwnkhe ba haini bagwi tabuk omo kaham khe chabwi twlang nang. Tabuk ponjo thanglaiya ko chwng iko yango hwnkhe video upload khai tongo hwnkhe ba. Nogo hwnkhe network maya kho bini. Hinwi. Borok no bo sip sip tini phunga siri siri no bo thanda manjak ya se kono. Bwkha srang soka hwnkhe. Ani thabi pringjak bwkhanai rok kengwi iko. Tabuk hwnkhe sokpaikha nok tola o iko jono butok thupjak twi phele chwng iko mwkhani hwnkhe bini hacham muchung langmani manuk suka leng langmani. Basi koto rigwnai kanjak o. Iko tabuk hwnkhe chakumra bobar no. Iko bebak no sai ri bai khe bisingni rok khibiwi ta bokong rok. Hwnkhe omo tabuk kaham khe ma sunai yong rok tong bwla hwnkhe yong rok no kongkona bagwi twi o somwi ri kha da tabuk. Iko hwnkhe srapsa tongo sernai phaikhe hwnkhe serjak liya bwla hwnkhe tabuk hwnkhe dibor se karnai tongkha hwnkhe ba phungo kholmani. Iko tabuk hwnkhe goi rikha beson no galogwi rikha ta hwnkhe thasingo galokjak hwnkhe tabuk khe serwi se mankha. Iko serna nai tongkha kisa se sernai haiphano aswk kwbangma serbai glak bwla serla rw hwnkhe ba dibor kiring kiring iko thok rwi rwmani tungwi tongkha hwnkhe tabuk. Tei srapsa tonwi khichomni rwsinai ta. Thok teisa tungo thok sakha hwnkhe. Tobo sernani video bo khainani hinkhe aswk kaham khe khaimaya wngo ta nala ang oro video khaibai paikhe nogo odek rok kasajak haino. Regi lagai wngjak video. Hwnkhe eko duita khichomni rwkha, tabuk hwnkhe philwi rwgwna kho. Tangwi sara bo kisa karai tini bo nangmase. Ko tabuk hwnkhe philwi rwkha, hwnkhe omo tei kisa tonwi kariwi rwsini ta. Eko yango hwnkhe puila o no dui tinta seri paikha. Tei aswk tongkho beson. Bui hinkhe baksa toktwi rok bai seri chao ta. Hwnkhe ang hinkhe toktwi naharnai kwrwi khe bwla dogano, hwnkhe dogan bo hachalo siniya hwnkhe ba ang waisa phano dogan rok bo tok thangjakya ta, hwnkhe hor rogo simi ang bai waisa wuisu thangjago hwnkhe tini hinkhe ko salo thangnai kwrwi hinkhe ba ko beson bai no seri rikha ta. Kun phan bo rwjaknai kwrwi se mosola rok hinkhe som simi rwi rwkha ta aswkno tei kun kwrwi. Hwnkhe chengmani ang bai no chasiwano hwn tongkha ta. Eko tabuk hwnkhe serbaikha. Kom no sero ang tai hinkhe sarigo bora kaisa sini hin tongo ta. Hwnkhe eko kainwi kaitham no serkha. Phung kaham jotono no hwnkhe miya tang video pairi maliya. Aswk no video rok khaijaknai kwrwi nogo mamang se tongjago gun khaijakya. Hwnkhe ba video rwi maya tongkha ta hwnkhe tabuk omo hwnkhe mama song nok bor kwtal tangmani ta. Ko tabuk hwnkhe ang paiwi achukjak tamni hwnkhe tini Jirania bazar o thangnai o kam nangwi ta. Hwnkhe eko tabuk hwnkhe Jirania o se sokpai tongkha chwng. Eko Esther ni vlog o nukmani hinwi moisong paina hinwi phaio tari. Hwnkhe ang bo kaisa swk twlangano hinwi tongma se kaisa phano kaham se nukya tamo hwnkhe kwcham hai mamang ta kunu naithok nukya ta hwnkhe ba alka jaga naigena tabuk. Eko oro hwnkhe ko nighty rok do mano hwnwi amono kaisa swk pairiyano hwnwi nailai tonglai manta hwnkhe mami songbo nanai pho nighty dam dam tangai jani dam se kwlai wngya kisa phano khaya ta. Chwng khe khaya no teisa hwn tongma se khaya. Eko o jaga o nainai di rignai tight ni mamang omo jotono naithok naithok no haiphano tight ni bwla hwnkhe kwlai no rignai hwnkhe to kwlai no wngjago ta ang. Iko tabuk hwnkhe yang bairo nokhorwi phaikha ri rok naibai akoi. Iko oro hwnkhe extra vlog bo phunuk manta hwnkhe waispan phaijak ko hwnwi tini hwnkhe chwng phailaimani iko yang tola o hwnkhe mwkhwtwng rok phalo iko satung tungma nainidi pura bairo nokno hop hop wngswk aro wngkha aswk tungya ta satung nangya bwla. Hwnkhe tabuk hwnkhe iko kaisa dogano hapaimani hwnkhe manwi rok naipai baikha. Hwnkhe tabuk o jaga o ri painai rok baksa phaiya kho do chwng oro phaio ta. Hwnkhe borokno naisingwi tongo ang hwnkhe to kunu sinaliya hwnkhe iko amano simi naidi kaisa pai rwkha tei iko bini montok simi paikha hwnkhe tei chwrai bwsa wng ri rok. Iko tabuk hwnkhe chwng kwtwi chalai tongo, singra bai luchi nao chwng hwnkhe yang ko mami bai mayo hwnkhe borok khe puri mui nao tei ko mami mayo khwisogo pura lengmani hinwi sawi tongo, cha chanai o khwisoga hinwi. Hwnkhe jotono lenglaijak satung bo kutung hwnkhe ba ang aswk video rok khaisi maliya. O video hwnkhe to baluk sogo pura thangnai roibaro thangmani ta chwng o jaga o. Hwnkhe tabuk hwnkhe iko mami iko chwrai bwsani bagwi pant nai tongo ta, kaisa phano paijak kho hinwi. Hwnkhe tini to aswk wngsinai vlog khai manglakha. Sari kaham jotono no tabuk hwnkhe iko ang iko serna nai tongo, dal bora sernani bagwi iko karai kutung wngkha hwnkhe ba thok rwi rwkha ta, hwnkhe tabuk thok tungkha hwnkhe bora no iko dal no paste khaimani o jaga rwi rwsini tei iko beson kisa rwi rwjak. Bono simi tamjani hai hwnkhe ang bo rikha tei iko. Iko tabuk hwnkhe thok tungkha ba rwi rwkha iko kainwi kaitham khiklai rwi rwkha ta hwnkhe aswk video rok khaimaya iko omo serte twi ta hwnkhe phone rok romnani kosto wngo hwnkhe ba yak bai no rwkha hwnkhe chao do bora no ta khichon kha hwnkhe. Hwnkhe yang yago nangkha hwnkhe phone rogo bo nangnai hwnkhe tei kathi rogo romna nango hwnwi. Iko ang khe chemes bai no rwi rwkha ta. Iko tabuk hwnkhe nainani kwchak kwchak wng tongkha. Iko omo hwnkhe khena phungo chanani bagwi muya chomwi rwnai ang tabuk. Iko twi rwi rwkha hwnkhe tini chomkha hwnkhe teisa norom do hwnkhe khena phungo chakhai chasinai hinwi tongo ta. Kunu phano bo mwkhwtwng kwrwi khe hwnkhe ba tei tamo khaina bai je tongmani amano no kariwi chasinai hinwi tongo ta. Iko tabuk hwnkhe serbaikha. Iko tabuk hwnkhe chasinai ang. Chainai gana ko kaisa bisingo tura mungkha. Kwchak kwchak nungkha cherum cherum pura iko munjak no bisingo. Hwnkhe tini ang mai chaliya hinwi tongo. Omorok chawi o pungano hwnkhe ba. Iko tabuk hwnkhe mogodam chawi tongo ang. Bora chabai paita. Hwnkhe mogodam duita swk chainai siwani hinwi tongo. Hwnkhe mai okhuiliya bwla aswk. Sabo sabo mogodam thokjak comment khai sabaidi, ang hwnkhe belai no thokjago, haphano kwrang khe thokjaya do, kwlwi simi se thokjago. Hwnkhe hambai jotono no paithak jora ani video no naitongma bagwi, hwnkhe tini bagwi aswk wngsinai. Next vlog o mailai phisinai. Chajagwi tongkha like tei share, subscribe khaina ta pokdi.